Салам алейкум, гьуьрметлу мугьманар, муаллимар ва азиз тир аялар. Гьар йисуз 23 лагьай февралдиз чи уьлкведа Ватан хуьзвайбурун югъ чна къаршиламишзава. Сагърай чӀехи армия чи, сагърай флот чи гьуьлерин, Ватан хвена, хуьз ва хуьда абурун уьтквемвилерин. Къе чи ЦӀийи хуьруьн юкьван школада и йикъаз бахшна элкъвей стол кьиле физва. И мярекат чна Россиядин Федерациядин гимндилай башламишда. Гила за куьн еке гьуьрметдивди къенин мярекатдин мугьманрихъ галаз танишарда. Отставкада авай полковник Махмудов Максуд Мавлудович. Военный врач Бухсаев Шахлар Бухсаевич. Подполковник в запасе Эминов Муьгьуьддин Темирханович. На Исятда нубатда гила чна гаф гузва отставкада авай полковник Махмудов Максуд Мавлудиновичаз. Буюр. Гьуьрметлу юлдашар, эвелни заз мубарак ийиз кӀанзава чи районда яшамиш, чи районэгьлийриз алукьзавай сувар, адаз лугьузва урус чӀалалди День защитников Отечества. Дуьнья ислягь хьурай, исятда физвай операцияни Украинада фад куьтягь хьана, чи войскаяр, чи солдатар, офицерар гьана гъалибвал къачуна хтурай. Кьвед лагьайди, заз танишариз кӀанзава инал атанвай, ибур зи дустар я. Им Эминов Мугьуьдин Темирханович, им чи райондай я. Куьн чидач, яшамиш жезвайди Махачкъалада. Ам и Сальянрин хуьре авайди, абур исятда Испикрин хуьруьз эвичӀнава. Гьана аял яз, ада вичихъ вичи абур биографиядикай. Фена, военное училище куьтягьна. Эхиримжи должностда заместитель тир командира полка. Бакуда вичин военный служба куьтягьна, хтана, алай вахтунда ам яшамиш жезва Махачкъала шегьерда. За Пермский крайда служить ийизвай, ихьтин тамун юкьва авай, тайгадин юкьва военный городок я. Зун фейила гьаниз Эминов лугьуз гьа тарифзавай инсанри. Яраб лагьана, им вуж ятӀа и кас. Фамилия лезгийрин я. Ахпа и Эминовалдай фамилия мумкин абурузни хьуй, и табасаранриз хьуй, мумкин я, Москва, и лезгинязычный халкьариз. Ахпа заз сад гуман атана, ам лезги тир лагьана. Ахпа зун им жагъуриз алахъна, и подвиг авунвай атана, адак зун рахадач, инал лугьуз жеч, ада, он совершил подвиг там. Адаз уважать ийизва гьана авай инсанри, местный населениеди, офицерри, прапорщикри, вири инсанри гьуьрмет ийизва, уважение авай. Зун гордиться ийизва ам зи земляк я. Ахпа случайно Махачкъалада Мугьуьдин дахни зи дуст авайди авариз Камил, ибур госпиталда санал хьана са палатада. Ибур чеб чпихъ галаз таниш хьана, ахпа Камил заз зенг ийиз, ина Пермда служить авур са ихь кас ава, вуж я, Эминов. Залан къалур трубка, ахпа таниш хьана чун, ахпа хтана чи хуьруьз ван хьана. Им гьа кас я, им должность фенвайди вичи хъсандиз, вуч нормальный инсан яз тухванвайди, заслуженный наградаяр квез аквазвайди. Аллагьди хуьй, сагъ-саламат хьуй. Ахпа Махачкъалада и мероприятие куь школа жедайла специально хтана. Чаз сагъ хьуй. Ну, за тӀалабна, гуз ихьтин кӀвалах ава, хъша хтана. Кьвед лагьайди, инал духтур, военный врач, им зи яр дуст я, им чи движение авайди, и лезги хуьрер, лезги чилер лугьуз чна фильмерни къалурзава, куь килигнатӀа, телевизорда, YouTube каналра къалурзава. Гьада иштиракзавайди Шагьлар стхади. Шагьлар Бухсаевич куьтягьнавайди военно-медицинская академия. Фена вичи кьилелди Ленинградда имени Кирова, точно? Киров тӀвар куьтягьна, хтана, эвелдай подводный флотда, подводный лодкада военный врач хьана. Ахпа маса чкайриз фена, ахпа и Советский Союз чкӀана, развал хьайила, военный подполковник званиеда. Куьтягьна, хтана хуьруьз, райондин заместитель, то есть районда хьана главврач. Докъузпаринский райондин Миграйрин хуьряй им. Саид духтур чида квез, ам Саид духтурни ам са хуьряй. Гьана 15 йисуз кӀвалахна, исятда яшамиш жез чпи хуьре, авазва бизнес вичин. Ида вичи пулуналди хуьре чпин эцигнава детский сад, медицинский амбулатория эцигнава, спортивный зал эцигнава, школа са корпус эцигнава, бес жез корпус эцигнава, гьабуру вири ада гьавай гахкана гьукуматдиз. Гьахьтин чи ватан кӀанзавай, къене рикӀ авай хъсан инсан я ам. Зун гзаф шад я, за абурун хуьруьз фена, за фильм снимать ийизвай тир, гьам таниш хьайи чун ярар-дустар хьана. И 23 лагьай февралдиз отмечать ийизвайди я чна День защитников Отечества. 1918 лагьай йисуз 23 лагьай февралдиз акъатна декрет о создании Красной Армии. А вахтунда РККА лугьузвай тир. Гьабурун арада служить авуна, вот рядовой должностьдилай башламишна, генеральский звание къачунвай хваярни авайди я чи лезгийриз. И Отечественный, Ватандин ЧӀехи дяве башламиш хьайила, чи гьа дяведин вахтунда чи кьве лезги гададикай генералар хьана. И Дагъустанда авай са халкьдизни Ватандин ЧӀехи дяведин генералар авай туш. Лезгийриз кьвед хьана. Абурукай сад Махмуд Абилов я. Ингье чкӀи, ам я Кусарский районда, Кусар хуьряй я. Амма дяве куьтягьна сагъ-саламатдиз хтана хуьруьз, ада вичин службани давамар хъувуна. Ам вичин ватандик кечмиш хьана, гьана кучукна, гьа тӀварунихъ гьабуру хуьре Кусарда музейни ава. Кьвед лагьайди Кулиев, Якьуб Кулиев. Имани генерал-майор я, генерал-майор, заместитель начальника, командира корпуса тир ам, Сталинградский битвада, ана, ада залан хер хьана, хтахтана Ташкентдиз, а Ташкентдин госпиталда рагьметдиз фена ам. Лезги хвариз, лезги халкьдиз аваз мад са полковник ава. Заманов Хаирбег Демирович. Им Усугъчайда я, точно, Докузпаринский районда я. Зун гьам кӀел хьайиди я. Командир дивизии, кьве командир дивизии хьанвай лезгийриз, сад Абилов я, садни и, ама, и Заманов. И Замановазни Абиловаз авазвайди еке полководецриз гудай орденар, государственный наградаяр. Ибур къачунвай гъалибриз килигна дяведа Москвада са шумудра салютар ганвайди. Салютар Москвада, салютар ганвайди ибурун адресдиз, ма ибуруз победриз килигна, ибур хъсан командирар тир ибур. Ибур тӀварар са шумудра Верховный главнокомандующий Сталина вичин приказарни отмечать авуна, хъсан офицерар я, хъсан генералар я лагьана. Дяведин вахтунда чи лезги рухвайрикай акъатна вад Герой Советского Союза. Ибур арада офицерар я. Офицерар. Валентин Эмиров, лётчик я, квез ван атана, Касрет Алиев, ахпа и Эсед Салихов, командир батальона тир, майор тир ам, и Кьурагь райондин, и Икра, и хуьряй я, КӀирида я, КӀирида, КӀирида кьве герой авайди, чир хьухь, Батмановни авайди, кьве герой кьве са хуьряй. Генерал Кахриманов, квез ван атайтӀа, гьам ана я. Лезгийриз хьанва 40 алатна генералар. Са халкьдизни Дагъустанда гьакьван генералар авай туш. Только лезгийриз. На бязибуру квез къалурда. Ибур. Ингье генерал Балаев Фарид. Им Ахцегь районда я. И Шайдаев. Квез чизвайди Шайдаев, чи Цмур хуьряй я. Асланов. Им и Болтихский, чеченский дяве хьайи вахтунда, 99-м году, им командир тир интернациональный бригададин. Дагъустанда кӀватӀна бригада, им командир тир, фена боевикрихъ галаз дяве чӀугунвай кас я, имани зияратдиз я, имани чи кӀвализ са шумудра атайди. Кахриманов, Кахриманов, викӀегь кьван генерал. Им Казиахмедов Нариман, КьунцӀилри хуьр авайди Хивский районда. Гьада МЧС-ар и сардар хуьз фенатӀа, гьабур идаз цӀинвай, чпи хуьрени цӀин МЧС, гзаф викӀегь гада я. Хуьруьз кьван, гьа ида куьмек тавуна, хуьруьз кьван асфальт рехъ тухвана, цӀийи школа цӀина абур хуьре. Ахпа вичи халкь патал гзаф зегьмет чӀугвазвай гада я. Им генерал Михаил Меликов. Им чи Республика Дагъустандин чӀехи Сергей Меликован стха я. Михаил Алимович, Алим, абурун тахтар я, ам и Кьасумхуьрел я. 10 лагьай классдилай Мурад лугьудай гадади арадал ихьтин са суал атана, квез гуда суал, буюр, чан хва. Гьашим Мавлудович, ватандал рикӀ патал жегьилри исятда лазим вуч, диде-бубайри, школа муаллимри, ватандин, адаз куь фикир чир хьун кӀанзава. Ватан, ихьтин чи ватан, ватан диде сад я. Диде кӀан жемаз, ватан гьахьтин шей. Ватан не только кӀан хьун, ватан хвена кӀанзавай шей. Ам дидеди аял арадал акъатмазни, ам ивидикай кӀанзава. Ам диде-бубади тербия гана кӀанзава. ЧӀехибур школайра, бес и чна тухузвай кӀвалахни, амма са пункт я чна, квез къалурзава, ветеран, тамам, военный фикир ахъайзава. Инсан честный хьана кӀанда. Честный. Квез лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, и крохоборы, воры гьукумат хуьдай туш. Гьукумат хуьзвайбур честный инсанар я. Михьи хьана кӀанда, законар соблюдать авуна кӀанда гьукуматдин. Лезги чӀалаз развитие хьун патал. Если дорог тебе твой дом, где ты русским выкормлен был, под бревенчатым потолком, где ты в люльке, качаясь, плыл, если дороги в доме том тебе стены, печь и углы, дедом, прадедом и отцом в нём исхоженные полы. Если мил тебе бедный сад с майским цветом, жужжанием пчёл и под липой 100 лет назад в землю вкопанный дедом стол. Если ты не хочешь, чтоб пол в твоём доме фашист топтал, чтоб он сел за дедовский стол и деревья в саду сломал, если мать тебе дорога, тебя выкормившая грудь, где давно уже нет молока, только можно щекой прильнуть. Если вынести нету сил, чтоб фашист к ней постоем став, по щекам морщинистым бил, косы на руку намотав, чтоб те же руки её, что несли тебя в колыбель, мыли гаду его бельё и стелили ему постель. Если ты отца не забыл, что качал тебя на руках, что хорошим солдатом был и пропал в карпатских снегах, что погиб за Волгу, за Дон, за отчизны твоей судьбу. И если ты не хочешь, чтоб он перевёртывался в гробу, чтоб солдатский портрет в крестах снял фашист и на пол сорвал, и у матери на глазах на лицо ему наступал. Если жаль тебе, чтоб старик, старый школьный учитель твой, перед школой в петле поник гордой старческой головой, чтоб за всё, что он воспитал и в друзьях твоих, и в тебе, немец руки ему сломал и повесил бы на столбе. Если ты фашисту с ружьём не желаешь навек отдать дом, где жил ты, жену и мать, всё, что родиной мы зовём, знай, никто её не спасёт, если ты её не спасёшь. Знай, никто его не убьёт, если ты его не убьёшь. И пока его не убил, ты молчи о своей любви. Край, где рос ты, и дом, где жил, своей родиной не зови. Пусть фашиста убил твой брат, пусть фашиста убил сосед, это брат и сосед твой мстят, а тебе оправданья нет. За чужой спиной не сидят, из чужой винтовки не мстят. Если фашиста убил твой брат, это он, а не ты, солдат. Так убей же фашиста, чтоб он, а не ты на земле лежал. Не в твоём дому чтобы стон, а в его по мёртвым стоял. Так хотел он, его вина, пусть горит его дом, а не твой. И пускай не твоя жена, а его пусть будет вдовой. И пусть исплачется не твоя, а его родившая мать, не твоя, а его семья понапрасну пусть будет ждать. Так убей же хоть одного, так убей же его скорей! Сколько раз увидишь его, столько раз его и убей. Шли солдаты на войну, защищать свою страну. Драться шли они с врагом, ради матушки с отцом, ради жёнушек, детей, ради золотых полей. Шли солдаты на войну, да пели песенку одну. Пой же ты, Россия, и по небу в синий расцветай, любимый край дорогой. Нет на свете краше, чем Россия наша, и другой сторонки нету такой. Скинем грозного врага за родные берега. Эти тоже будут знать, как с Россией воевать. Ну-ка, братцы, заряжай и грозный бой создавай. Выше знамя поднимай, громче песню запевай. Пой же ты, Россия, и под небом синим расцветай, любимый край дорогой. Нет на свете краше, чем Россия наша, и другой сторонки нету такой. Пой, живи, Россия, и под небом синим расцветай, любимый край дорогой. Нет на свете краше, чем Россия наша, и другой сторонки нету такой. Гила чна нубатдин гаф гузва военный духтур Бухсаев Шахвар Бухсаевичаз. Буюр. Эвелни-эвел виридаз къвезвай суварар мубарак хьуй. Вилик сеферда лугьузвайди Советрин армиядин ва военно-морской флотдин суварар, гила лугьузва Ватан хуьзвай виридан суварар я. ГьакӀ хьайила гадайрин суварни ма, рушарин суварни, виридан суварар я. Заз чиз, инал кӀватӀ хьанвай аялар вири хъсан кӀелзавай аялар я, отличникар, отличницаяр. Ну, духтурар жил квез гьазурзавай вузар, училищеяр, колледжар пара ава. Авазва, кьве жуьре лагьайтӀа жезва, садбур военный духтурар гьазурзава, садбур гражданский духтурар. Абурун арада ихьтин еке разница аватӀаш, просто военный духтурар ватан хуьниз гьазурзава, армияди, флотди, гьанра жезва, маса силовой службайра. Гражданский духтурар чуьз вирида чизва, гьинши хуьрера авай больницайра, ФАПра, шегьерра авай ихьтин чкайра. Гила за кӀелнавайди военно-медицинская академия имени Сергея Мироновича Кирова, за кӀелзавай чӀавуз Ленинграддин шегьер, сувар гила Санкт-Петербург хьанва. Эгер кӀелиз физ кӀанзавай аялар аватӀа, хъсандаказ сад лагьайди, гьи сятда ЕГЭ-яр вводитьнава, хьана кӀанз хъсан баллар. Химия, биология, русский язык, ибур обязательно еке баллар кӀанзава. Военкоматдихъ къачузвайди, райондин военкоматдихъ физва направление. Гьабуру чпи военкоматди гузва чвез больницайриз направление, больницадихъ медосмотрар проходить хьун патал. Дальше физва республиканский и аназ ракъурзава чарар Санкт-Петербургдиз, академиядиз. Ана вызов атайла, ам хъийизва, эгер баллар эхир авуртӀа, гьана проходить хъжезвай сад-кьве абур ава, профотбор, психотбор, лугьуз ихьтин специальный военный абур я, тестар. Абур проходить хьана, всё, зачислять авурла кӀвалах кӀелзава. Вири кӀелзавай йисар военный формалай жезва, военныяр яз. Первый год, сад лагьай йис, казарменный положение. Кьвед лагьай йисалай башламишна общежитие военного типа. Академияда авазва факультетар, сухопутный войскайрин, кьвед лагьай факультет лугьузва адаз, военно-воздушные силы, пуд лагьай факультет лугьузва, и военно-морской флот, кьуд лагьай факультет. Ибурулай гъейри, последипломное образование военных врачей, адаз лугьузва сад лагьай факультет. И кӀелна гьарабур, за кӀелнаваз язва кьуд лагьай факультет, факультет подготовки врачей для военно-морского флота. И служитьни авуна, Кронштадтда хьана подводный лодкайрал, Астрахань, Махачкъала. А так до этого срочную службу проходить хьана Дальний Востокда, гьанани морская авиация хьанва, жи квез анжах авайди авианосец Минск, жи частына обслуживатьзавайди гьам. Гьадахъ галаз связанная анихъ служба, срочная служба. КӀел куьтягьна, дальше уже по распределению, ам жезвайди, распределение сифте ганвайди Камчатская флотилия подводных лодок. Ну, ана яргъай лугьуз жува попросить хьана, и патаз хтанай. Камчаткадиз физ хквез, адар яргъа тир, четин тир, ихьтин ам яз. Ну, авайвал лагьайтӀа, служба виридалайни хъсан я, виридалай регьят я подводный лодкайрал. Амма парабуруз подводный лодка лагьайла четин яз аквазва за, эциг жезва, кӀеве жезва лагьана. Ну, гьана, исятда авай лодкайрал вири условияр авазва. Башламишна даже спортзални кваз, библиотека, спортзал, кинотеатр, вири, вири абур, медицинский кабинетар, стоматологарни кваз алаз гьанал, это духтурлай гъейри. Хирургарни авазва? Еке лодкайрал ам, и атомный операция лодкаяр, операционныйяр, вири гьана авазва, а дизельный лодкайрал са врач жезва. Гьа врач язва хирургни, гьам стоматологни, гьам терапевтни, вири абур. Вучиз а са врачдиз вири чирзава лагьайтӀа, подводный лодка чаз чизва скрытно цин кӀаникай физвай шей я. Эгер са кас лугьун чна аппендэктомия герек хьанва, чна аппендицит ма. Къалай ида жезвач операция, хкажна рахкурна кӀанзава лагьайтӀа, а лодкадин ам вири смысл квахьзава. Лодка чи элкъуьн хъувуна хтана кӀанзава аниз, пуртуниз. То есть боевая задача сорвать ма выполнять хьанач а лодказва. ГьакӀ хьайила подготовка хъсан я. Хъсан кӀелзавай аялриз рекомендоватьзава военно-медицинская академиядиз. Куьтягьралзини постоянно обеспечение жезва гьана, первый, второй курс питание гьана гузва, дальше зарплата гузва, зарплата военныйрин хьтин зарплата. Фена военно-медицинская академиядиз кӀелиз хьайитӀа, только са требование авазва, аялдиз вичиз чирвилер кӀанзава. Чирвилер авачиз хьайитӀа, первый полугодие, там год, хьайи экзаменра адал, ам отчислять хъийизва. Ахкъудзава, даже ЕГЭ-яр са как-то авуна фейитӀани, эгер кӀел тежез хьаназ, дальше жезвач. 10 лагьай классдин ученица Джарулаева Тажлара квез гуз суал гьазурнава са. Буюр, чаруш. Шахлар Мусаевич, Ватан патал къуллугъарзавай аскерриз куьн патай куьне гьихьтин куьмекар гузва? Ну, и военный врач тир, ну, военный врач тир вахтунда вири куьмекар гьа чӀавуз, азарлу касдиз атайла, гьадаз герек тир лечение къаткурун, документар ацӀурун, вири, вири куьмекар ийизвай. Третий А класс. Джамиева Схабали. Лариса Петрова. Матери России. Матери России, раскиньте молитвенный покров над нашей Родиной. Господь, укрой Россию и её сыновей, чтоб встали на защиту вновь. Молитесь, матери России, за жизни наших сыновей. Просите Бога дать им силы исполнить исполнить Родины завет. Молитесь, дочери России, чтоб вернулся брат, друг иль муж. Любовь окрасит небо в синий, взмолившись за спасение душ. Молитесь, дети всей России с чернявой рыжей головой, и Матерь Божью просите вернуть отцов скорей домой. Молись, распятая Россия, за справедливость и добро, и передайте матери, сынам, как в иные времена. За вами, детки, страна своя, вам отступать нельзя. Молитва матерей сильна. Молодец. Я. Идрисов. Я. Все здесь. Привет всем, меня зовут Мустафаев Мансур. Я из Республики Дагестан. Передаю большой привет своим землякам. Привет бабушке, дедушке, папе, маме, своему старшему брату и своему любимому старшему брату и маленькой сестре. Пишите письма, я обязательно вернусь. Ждите. Я из Касумкента, передаю большой привет своей бабушке, дедушке, маме и папе, своей любимой сестрёнке и любимому брату, всем родным и близким, кто знает меня. Привет всем! Знаю, дома ты грустишь, я ушёл служить. По-другому ты прости, не умею жить. Пусть препятствий полоса наша жизнь. Об одном тебя прошу, ты меня дождись. Не надо забывать солдата. Лучшая награда для него, когда ты письма шлёшь в ответ, он сквозь дожди косые шлёт слова простые: «Я служу России». Меня зовут Идрисов Муслим. Я из Сулейман-Стальского района. Хотел бы передать большой привет всем родным и близким. Ждите, я скоро вернусь. Я служу России. Вот бы мне тебя обнять, взять твою ладонь. Только снова старшина мне кричит: «Огонь!» Знаю, мы с тобой одни видим сны, а до дембеля ещё, как до луны. Не надо забывать солдата. Лучшая награда для него, когда ты письма шлёшь в ответ, он Гила чна нубатдин гаф гузва подполковник в запасе Эминов Мугьуьдин Темирхановичаз. И школадин мярекат аквазва заз 23 лагьай февралдиз. Багъишламиша, бязи гафар урус чӀалал лугьузва, Ихтияр авайди, государственный язык. Ну, государственный язык. Ну, посвящено этому дню. Маленький пример, как вот добились вот победы наши люди. Вот. Чи дахдиз кьуд стха ава. Дах чи туна гьукуматдин кьиле авайбуру, абуруз халкьдиз фу гун патахъай председатель колхоза тир ва дяведин вахтунда. Кьуд ими чи дяведа авай. Гьабурукай пуд хтана, сад гел-гела чиз квахьна. Обычно абуру хкаж рахадай вахтунда, ахьтин суалар гайи вахтунда абуруз кӀандачир гьахьтин суалар гана. Но садра, са кьвед-пуд сеферда лагьай вахтунда, хабар кьур вахтунда, гьикӀ хьайитӀа, вуч тир лагьайла, чи са имиди лугьузва икӀ. Ну, вуч ахьтин къуватлу кас тир. Бес армиядиз фейи вахтунда, квез чизва, исятда вирибуруз урус чӀал чизва, а вахтунда я чӀал чизвачир, я дяведин кӀвалахрикай, я армиядин кӀвалахрикай хабар авайбур чира. Акуна командирдиз ада къуватлу кас тирди, гьамиша ракъурзавай ам патрумар гъиз. А патрумар гъизвай ящикар, гьар са шитӀа автоматдин, если патрумар гъиз авуртӀа, 24 кило авайди. Кьве сеферда фейидан патахъай вичи кьве ши къуьнел кьуна, постоянно гъизвайди я. Са сеферда декабрдин вахт я. А патаз кьве патахъай рехъ язва немцери. Кьве патан пулемётар эцигна. И патан чибуру, рекьин пата Гьажикан тарар лугьузва, а патан чибуру. Рекьин и пата, а патаз фин патахъай катна фена кӀанзава. Катна фена хчуна патрумар хкведай вахтунда, затӀ гвачиз, кьезил катиз хьанач адавай, патрумар гваз геждалди хьана. Рекьел экъечӀмаз яна кьве патахъайни пулемётдал. Вичин гафарай, ништа гьикьван хьанатӀа, гьикӀ ятӀани а патаз фена ам, атана пака юкъуз чибур атана, советский армиядин солдатар атана, немцер чукурайдалай кьулухъ са солдат атана лугьузвалда, бес ада, чан аламай туш лугьузвалда, маса солдат атана лугьузва, бес лугьузва, ада бес килиг, ата гуьзгуь эцигна, бес нефес чӀугвазва. Ну, гьалла вуч хутахна, ну, са къар хъувуна лагьайла адаз, гъилерини къают хъувуна, кӀвачерни къают хъувуна, ну, чан аламай инсан хтанвай. Гьабур вири рагьметдиз фена, дахлайни хьайитӀа ам специально тунвайди квез лугьузва, халкьдиз фу гун патахъай, фронтдиз фу ракъурун патахъай. Им гьихьтин зегьметдалди са хизанда къеняй фена армиядиз, гьихьтин зегьметдалди къазанмишнатӀа гъалибвал. Са хизанни и Дагъустанда авачиз белки армиядиз дефе кӀваляй. Хва, стха, буба, мукьва-кьили, гьар са хизанда. Гьихьтин зегьметдалди къазанмишнатӀа 45 лагьай йисуз чи гьукуматдин гъалибвал. Школада Сальянда кьуд лагьай класс ава. Чун кьуд, вад-ругуд кас авай классда. А вад-ругуд, ирид лагьай класс муькуь хуьре авай тир, Спика. Чун гъвечӀибур яз, кьве йисуз туна кьуд лагьай классда физ жезвач лугьуз саниз. Исятда квез хьиз я автобусар, я тухудай касни авачир, кӀвачи-кӀвачи физвай тир, кӀвачерни шаламар, жагъани хьайитӀа гьабурни хъсан тир. ГьакӀ хьайила кьве йисуз туна кьуд лагьай классда, вад лагьай классдиз фин патахъай. Ну, дальше Спика куьтягьна ирид лагьай класс, ахпа фена Шихидхуьруьз. Гьар пакамахъ Сальяндилай Шихидхуьруьз физ хквезвай тир. Гьана куьтягьна 10 лагьай класс. Ахпа аниз агакьдалди уже, так как возраст подходил, призвали в армию. Армиядиз тухвана. Гьана армиядиз са зур йис хьана, за верный там командирдам, там начальник штаба, са а вахтунда авайбур командирар вири участники фронта Великой Отечественной войны. Атана за квез авай гьал лугьун, сынок, вот, давайте езжайте, поступайте в военное училище. Ну, сперва думал, всё-таки уговорил он меня. Поехал, поступил в Саратовское военное училище внутренних войск. 63 лагьай йисуз куьтягьна училище. Ракъурна чун аниз, Пермская дивизия. Ну, служить ийиз. Лейтенант чи училищеда кьве кас ава, это, Орджоникидзевское училищеда 16 кас. Молодые лейтенанты. Это хорошее подкрепление. Первый раз вот воинская часть къачуна ихьтин гьакьван молодые, ну, специалисты так называемые. Ну, назначил командиром взвода. Потом замкомандир роты по политчасти, командир роты, начальник штаба, командир батальона. Вот командир батальона до 75-го года Максуд Мавлудович лагьайвал, гьада санал зун жагъана, зун 75-й годдиз, 75 лагьай йисуз перевод хьайиди Грузиядиз. Ам атана, 97-й годдиз, не знаю, как моя фамилия там сохранилась, вот посмотрите, период какой. И хъсан инсанар рикӀелай це тушир сари. Ну, закай рахайтӀа, Грузияда вад йисуз хьана, ахпа хтана Бакудиз. Бакуда, ну, тоже зам начальника штаба, потом начальник штаба, закончил. И гьукумат чкӀидай вахтунда зун мад завай служить хьанач, зун къечна. Вучиз лагьайтӀа офицеры присягают один раз. Вот в своей родине. Когда родина разваливается, жезва маса гьукумат, мад за гана кӀанзава присяга Азербайджанской Республики. Заз а кӀвалах хъсан акунач. В 89-м году кваза там физвай къайдаяр, вучиз лагьайтӀа я сам участвовал вот в этих мероприятиях. Если там коротко рассказать вам, за ночь мы приняли 700 тысяч войск, внутренних войск, чтобы навести порядок в Баку или в Азербайджане. А представить себе, как там в то время, ну, вы не можете представить это, в то время как наводили порядок. Если даже и с той стороны, и с этой стороны там, ну, порядка не было, потому что начал подниматься Народный фронт. Вот тоже маленький пример. Дали команду командиру танкового полка вот ввести войска, вот, ну, помочь открыть дорогу, ввести войска в Баку. Ну, если кто знает вот самый Баку, вот кто-то ездил, там есть направление Баладжары, там, чтобы войти в Баку, надо с четырёх направлений ввести войска. Народ халкь кӀватӀ хьана лугьузва, бес хъайидач чна. А командир лугьузва: братья, сёстры, я получил приказ, я обязан выполнить приказ. Освободите, пожалуйста, зачем вам эти жертвы нужны? Ну, провокаторов всегда хватает везде. Пришлось, ну, ему выполнить приказ с определёнными жертвами. Там много чего могу я рассказать, но это ни к чему. Вот коротко о себе. Чухсагъул, Мугьуьдин Темирханович. Есть вопросы, пожалуйста. Я могу много рассказать, но... Куьне квез уьмуьрдин къене акур четинвилерикай чаз ачухдаказ аялриз суьгьбет авуна, чан сагъ хьуй. Ва аялриз гила ихьтин суалар арадал атана. Гьазурна, буюр. Мугьуьдин Темирханович, алай девирдин жегьилриз квевай гьихьтин насигьатар гуз жеда? Чухсагъул, дуьз вопрос я. Чун Дагъустанда дуьньядал атанвайбур я, яшамиш жезвайбур я, яшамиш хъийизвайди. Я всегда вот с первого дня, вот как вот стал офицером, сравнивал вот уважение, внимание, почитание молодых и пожилых, и старых людей, и солдатская служба. Может быть, я к этому подойду, может быть, поймёт правильно. Если нет, так дополнительный вопрос, я готов отвечать даже. И ацукьна кимел жегьил аялар. ЧӀехи кас фидай вахтунда къарагъарна абур? Вучиз? Уважение к ним. Гьуьрмет. Так, солдатри с первого дня одели военную форму, чӀехидаз, командирдиз гузва честь. А Дагъустанда, да, маса чкайрани, чӀехиди гъвечӀиди акурла къарагъна, если кьилел кепкани там, бармак алаз хьайитӀа, хкажна хьиз ацукьна салам гузва, жаваб гузва. Им уважение. Даже чи вахтунда, чи гъвечӀи вахтунда сидят на классе, самое, ну, школа. Эгер кьвед-пуд учитель алаз ацукьна чпи себет ийиз хьайитӀа, ученикри гада патагай, абур патагай физ жедач, о, тӀа яргъай хьиз фида. А гила килиг вуч жезватӀа. ГьакӀ хьана кӀандач. Это уважение начинается не в армии, а, ну, с дома, что ли, с детства, с юности. И тихо, тихо готовить себя к защите Отечества, Родины. О Родине мы действительно здесь говорили. Это мать. Мугьуьдин Темирханович, алай вахтунда дуьньяда кьиле физвай гьалар квез гьикӀ аквазва, квевай вуч лугьуз жеда? Нигагь лагьана, чна вири чи Россиядин халкьди, Дагъустандин халкьди са кӀус кьван чеб слабо къалурна хьайитӀа, чи кьилел акьахдайбур, гьахьтинбур ацӀанва. Авазва бязи гьи Россиядин гьахьтинбур, которые за, не хочу говорить, за деньги продают. Вот представьте, постоянно чи телевизорда къалурзава, ну, так называемые звёзды, что ли, наши. Са тӀимил кьван гьукуматдиз ам хьанмазди, азаб-азият хьанмаз килиг абур гьинат, гзаф паяр гьи сунатӀа. ГьакӀ хьана кӀандач. Раз вун яшамиш жезвани ви кӀвале, хуьре, районда, гьукуматда, гьа и гьукуматдиз гьуьрмет авуна кӀанда, хатур авуна кӀанда. Валай пример къачудайвал масабуру. Итак. Чухсагъул. Так, гьуьрметлу балаяр, ада Мугьуьдин дахди лагьанач. Са, багъишламиша. Вот бегло, вот гьерекатна килигна зун, вот действительно куьне вири туькӀуьрна, гьазурнава, и посвящённый 23 февраля. Гьадалай гъейри герояр ава аквазватӀа фойеда. Заз чиз, пис жедачир. Ам упрёк туш, просто пожелание. Вот я бы считаю, вот так должно быть. И школада кӀвалахай учителар где-то 10 йис, 20 йис, 25 йис, 30 йис, гьахьтинбур авазва. Вичин жегьилвал и яшлу уьмуьр и школада акъуднавай аялар патал, гьабуруз тербия гун патал, чирвал гун патахъай. Нигагь лагьана са ихьтин гъвечӀи стенд хьанатӀа, за виричка килигиз хьанваз, яни килигиз. ХьайитӀа, лап чухсагъул, гьакӀ хьана кӀанзавайди. И аялар, которые къвезвай первый классдиз, учитель первый, который говорит, учительница, гьа школа анал гъана, ибур чи муаллимар, и школа чна и вахтунда эцигнавайди, ихьтин кьванчвал кӀвалахнавайди я, аялриз тербия ганвайди я. Вот, мне кажется, сосед начало первого класса вот посвятил бы вот это. Гьуьрметлу балаяр, и Мугьуьдин дахди вичин гъвечӀи вахтарикай кутарунач, заз чизва, хъсанди чизва заз, за гьадакай статьяни кхьена Лезги газетдиз, Лезги газетдиз статьяни акъатна адакай. ГъвечӀизмаз, диде амачиз лап хьанмазди, гьакӀ чӀехи хьанвай инсан, дах председатель колхоздин, не кусок хлеб авазвай ман. Ну, диде патав хьанвай аялди гьамиша. Ада кӀелна. Чпи школа куьтягьна Испикрин, Саленди. Ахпа Шихидхуьруьн арада шумуд километр ава Испикрин? 5-6 километр авани? Испикрин 5 километр, а 7 километр. 10 километр. Бегьер юкъуз килиг хьайи 10 километрдиз школадиз физ къвезва. Марф къвезва, жив къвезва, кьуьзуьзва. ГьакӀ зегьмет чӀугуна, школа кӀелна хъсандиз, фена военный училищедиз, настоящий инсан хкатна адакай. Зегьмет чӀугуна кӀанда, зегьмет чӀугун тавун хьайитӀа дуьз жедач. Мугьуьдин дахдиз хъсан хизан авайди. Ам юлдашни галаз атанвай, юлдаш чи кӀвале исятда, юлдашни и Агъа СтӀалрик. Агъа СтӀал авайди. И Ямудин чӀагъанчи хъижитӀа, гьадан руш Муфрижат. Хъсан аялар ава, вичи лагьандаз кьве аялни военнослужащияр я, ватан хуьз Украинадиз операцияда. Лагьана кӀанда, зани обращение авурда на имя президента, зун твах лагьана военный операциядиз. Зун квар гьалай зи 73 йисуз тухванач. Ну, зи хтулри, кьве хтулди гьана авазва. Садаз офицер я авиациядин, садаз орден Мужества ганва, муькуьмир рядовой я. Абуру чпиз жедай зегьмет чӀугваз чи ватан хуьн патал. Ученица четвёртого «В» класса Омарова Марина. Степан Кадашиков, «Ветер войны». Как было много тех героев, чьи неизвестны имена, навеки их взяла с собою в свой край неведанный война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли, их имена приносит ветер, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки мирных лет: «Прикрой меня, прикрою, Коля!» И вспыхнет вдруг ракеты свет, а Коля в этом тихом поле лежит, не встанет никогда. Лишь горький ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это всё-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним, помним это горе, осталась в памяти война. И русское родное поле приносит ветром имена. У солдата выходной, пуговицы в ряд, ярче солнечного дня золотом горят. Часовые на посту, в городе весна. Проводи нас до ворот, товарищ старшина, товарищ старшина. Идёт солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далёкая любимая ждала. А солдат попьёт кваску, купит эскимо, никуда не торопясь, выйдет из кино. Карусель его помчит, музыкой звеня, и в запасе у него останется полдня, останется полдня. Идёт солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далёкая любимая ждала. Где любимая живёт, липы шелестят, и садится в карусель не её солдат. Но другие ни к чему, все до одного, если только верно ждёшь солдата своего, солдата своего. Идёт солдат по городу, по незнакомой улице, и от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далёкая любимая ждала. Гьуьрметлубур, исятда чна гаф гузва чи школадин директор Бег Абдулашимовичаз. Гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу тир чи мугьманар атанвай. Чи Масуд буба чаз бубани хьиз я, чи чӀехи, гьелбетда, ихьтин тӀвар-ван авай инсанрикай сад язва. Чи уьмуьрда, жегьил уьмуьр чи аскервилиз ганва. И къенин юкъуз ихьтин гележегда агакьнавай инсан, гьелбетда, им чаз виридалай дамах я. Квез чухсагъул. Квез заз чухсагъул лугьузва чи виридан мецелай атана Муьгьуьдин Дахдиз квез буба жеда, идаз чухсагъул лугьузва, къе Махачкъалада ийиз хтана, именно чи школада жезвай и мярекатда иштирак лагьана. Им зурба кӀвалах я. Гьам гьахьтин рикӀ хьана инсандихъ ихьтин рекьер, ихьтин къаяр килиг тавуна ийиз хтанва. Квез чухсагъул, Аллагь хуьй куьн. Квез, Шабан, квезни Аллагь сагъ гуй, квез чухсагъул. Гьелбетда, куьн атунал чун шад я, чи аялриз, аялри квев дамахдайди чна умудзава хъел алахъди. Куьн акунал чун вири действительно шад я. Аллагь сагъ гуй квез, чухсагъул квез виридаз. За зи патай ва чи коллективдин патай, чи аялрин патай, вири патай квез чухсагъул лугьуз. Гьелбетда, ихьтин мярекатар тухун чун гьар са инсан школади къачуртӀа, чун обязан. Вучиз лагьайтӀа чна и школада кӀваляй, гьелбетда, башламишзавай тербия, и школада гена чна тербия гуз школада башламишзавай. Аллагьди тербия гур патал чи аялриз дуьз, и гьар са муаллим, гьар са классный руководитель чи везифа ийиз акъудзавайди я, и чи дуьз тербия гур патал чи гьар са аялдиз. Чаз кӀанзавайди вуч я? Ислягьвал. Дяве тахьуй садрани. Чна садрани рикӀелай алудна кӀандач и дяведин вахтар хьайи. Чна садрани рикӀелай алудна кӀандач исятда физвай дяведин кӀвалахар, специальная операция, военная операция физва Украинада. Гьана чи районда 350 жегьил лукӀе, рухвайри служить лагьайтӀа жеда. Заз чи виридан мецелай, вири аялри, муаллимри, къенин, ну, алукьзавай и сувар югъ рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава чи армия жергейра къуллугъзавай жегьилриз, и специальная операцияда авай чи жегьилриз рикӀин сидкьидай. Вучиз лагьайтӀа гьабуру къуллугъзавайди я чун патал. Къуллугъзавайди я чи жегьилриз, чи куь акъвазай чи жегьилриз уьмуьр хъсан хьун патал. Къуй Аллагь чпиз, Аллагь сагъ гуй. Гьа къуллугъзавай чкайра хъсан галкӀунар хьуй. Чна дамах ийидайвал генани, чна и кӀвалахдиз дамах жедайди чахъ умудзава. Квез за вуч лугьуз кӀанзава, гьуьрметлубур, чухсагъул къе и мярекат тухванай вири муаллимриз, аялриз, иллаки Аллагь сагъ гуй куь чан, аялар. Квез дяве садрани тахьурай. Квез жезвай гъалибвилер иллаки жезвайбур кӀелунра, куь кӀвалахра, куь хизанра хьуй, аялар. Куь кьилел гьамиша михьи цав хьуй, чимин рагъ хьуй. Квез Аллагьди сагъ гуй, чухсагъул квез. Мы легли у разбитой ели, ждём, когда ж начнёт светлеть. Под шинелью вдвоём теплее на подросшей гнилой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти. Ну, сегодня она не в счёт. Где-то в яблочном захлусте мама, мамка моя живёт. У тебя есть друзья, любимый. У меня она лишь одна. Пахнет в хате квашнёй и дымом, за порогом бурлит весна. Старый, кажется, каждый кустик беспокойно дочку ждёт. Знаешь, Юлька, я против грусти. Но сегодня она не в счёт. Отогрелись мы еле-еле. Вдруг приказ: выступать вперёд! Снова рядом в сырой шинели светлокосый солдат идёт. С каждым днём становилось горше. Шли без митингов и знамён. В окружение попал под Оршей наш потрёпанный батальон. Зинка нас повела в атаку. Мы пробивались через жи, по воронкам и буеракам, через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы. Мы со славой хотели жить. Но почему ж в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? Её тело своей шинелью укрывала я, зубы сжав. Белорусские ветры пели о рязанских глухих садах. Милые, добрые взрослые, отмените войну, а я разноцветными звёздами украшу для вас весну и нарисую вам солнышко, которое будет смеяться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Самые мудрые взрослые, сделайте что-нибудь, чтобы войнищу грозную как-нибудь припугнуть. А я из песка вам настрою домиков, что